Oh oui, être jeune, oui, être jeune, c'est merveilleux, c'est mieux encore d'être sauvé. Ta voici, au mieux de tout jeune sauvé, de tout pays. Oh oui, être jeune. Nashimye ndabaramukije mwese mw'izina rya Yesu Kristo. Ego turashimiye Imana ubuntu bwayo itugiriye. Yesu nashimye. Niyo ndirimbo ni igitero c'indirimbo yakorera Francophone yo hano. Umuririmbyi ariko aririmba avuga ngo oui être jeune c'est merveilleux. Yesu nashimye. Imana nishimye cyane. Gerageje kwihweza hano nk'ibice 99 n'ibice 9 kwijana turabajene. Yesu nashimye. Yesu nashimye. Rero umuvyeyi kavuga ati être jeune c'est merveilleux, ni ikintu ciza cyane. Yesu nashimye. Mwese hana nuwo wodondaguza umuntu umwe ngaha vuga akamaro ko kuba umujene, avantage yo kuba uri umujene cyangwa ikirushije abatama wo kivuga. Yesu nashimye. Umuririmbyi rero kavuga ati oui être jeune c'est merveilleux. Yashashira kare kandi kantu c'est mieux encore d'être sauvé. Yesu nashimye. Achavuga ngo pour ta voici jeune sauvé de tout péché. Munezere ibintu bibiri bivuga ngo tunezererwe ubujene bwacu. Yesu nashimye. Ariko uburyo ubunezererwamo wiyubara kuko uzi yuko nguzoshirwa mu rubanza. Yesu nashimye. Achavuga ati mugabo ikintu ciza kirushirije ibindi kuba ciza nuko buri umujene yakijijwe. Yavuze ngo jeune sauvé de tout péché. Yesu nashimye. Ukumva kuri iki cyaki narakibohotse ko iki narakibohotse umva sans exception. Yesu nashimye. Iyi ndirimbo twari kuyiririmba gusa no kubera umwanya atari munini. Mugo hari igice yavuze ngo je suis jeune toi aussi, écoutez mon chant ici. Ne désirez-tu pas le bonheur? Dieu t'appelle à son salut. Dieu reçoit les par Jésus. Yesu nashimye. Imana nu iracyahamagara. Imana yaturemye twese tuba abantu bakijijwe. Yesu nashimye. Kandi nta muntu numwe Imana yaremeye kuja mu muriro. Ujya muririmbyi yanditse indirimbo y'amajana 354 Billy Graham yavuze umuntu niyaja mu muriro azoba agiyeho ku mahitamwo yiwe wenyene ubwiwe. Yesu nashimye. Kuko Imana abantu bose twebwe twese yaturemye ngo tuzobane mwijuru. Imana ntiyari kurema umuntu ikacimuha ishusho yayo kugira iyo shusho y'Imana izoje mu muriro. Yesu nashimye. Mugabo umuriro wateguriwe shetani n'abadayimoni biwe igihe bagarariza. Mugabo ni indirimbo Imana ishimwe. Biraryoshe kubura umujene wakije ukumva ati je n'ukuri narabohowe ndaririmba. Yesu nashimye. Dusoma amajambo y'Imana ari mu Bikorosayi igice ca mbere. Yesu abahezagire. Urupapuro 227 dusome igice ca mbere. Mugabo ni indirimbo être jeune c'est merveilleux, c'est mieux encore d'être sauvé, jeune sauvé de tout péché. Yesu nashimye. Ukabaho uri umujene wumva ati nukuri ubusambanyi buje uvuga ati jewe narabohotse kuri bwo. Tricherije ati jewe narabohotse kuri iki. Kubesha bije rega bihora biza bene data. Mwe ntibihora biza. Biraza bikatugerageza les tentations de ce monde de ténèbres. Yesu nashimye. Mugabo ukabaho wumva ati je suis sauvé. Haleluya. Yesu nashimye. Uko ati kinarakibohotse ko niki narakibohotse ko. Dusome umurongo wa 12 haravuga ngo mushime data wa twese yabashoboje kuraganwa nabera umwando mu muco. Yadukijije ububasha bw'umwiza atwimurira mu bwami bw'umwana wiwe akunda. Muri uwo niho dufise ugucungurwa niko kugirane guharirwa ibyaha byacu. Yesu nashimye. Nta kundi gucungurwa
dufise hano mwisi. Yesu nashimye. Nta kindi kintu twokwirata umuntu ataraharirwa ibyaha, nta kindi kintu wokwirata, nta kindi kintu umuntu yokwirata. Nawe wafise ibintu birara hanze, ibintu bikwegana, kuko ivyo byose niki nubusa. Siko umusigozi yavutse byose nubusa, ariko uku gucungurwa, ariko guharirwa ibyaha byacu nico kintu c'igiciro. Yesu nashimye. Usomye indanze y'amajambo havuga ngo gusenga hamwe no gushima Imana. Yesu nashimye. Birakwiye yuko umuntu agenda nishimye mu mutima, akumva ati nukuri ndashimira Imana ko nabohowe. Yesu nashimye. Kuko turirimba ngo Yesu ngo aduha kunesha ibyaha. Yesu yaje adukiza ububasha bw'umwiza. Igihe umuntu akora icyaha yaragiye munsi y'ububasha bwa shetani, kuko yari yatswe ubutwari, yari yarahawe bwo kuganza inosi. Mugabo Imana ishimye ko yarungitse Adamu wa kabiri adukiza buno bubasha bw'umwiza, atwimura mu bwami bw'umwana we wakunda cyane. Yesu nashimye. Ngo muri uwo niho dufise ugucungurwa, niko guharirwa ibyaha byacu. Yesu abahezagire. N'aya majambo y'Imana bene data numvise twosangira mu mutima we wanje. Nukuri hari umwe yavuze ati nukuri yari adushingira intahe, sinuri ikintu yaravuze ati vraiment nase n'umumenga nogenda kwihakana. Yesu nashimye. Wumva uri umujene ukamva ati jewe mu mutima ntazwira inyagiriza. Yesu nashimye. Kandi nimba ari ibintu jewe no kubesha cyangwa ukabesha uwundi, mugabo umutima we wanje sishobora kubesha. Naho nogerageza kwikabakaba mu munezero, naho nogerageza kwiyeza, nkagerageza kwitunganya, mugabo hari ikintu kitameze neza mu mutima ugumudodora. Yesu nashimye. Iminsi yose ngo namanye umutima utari myizwi rinyagiriza ikibi, haba imbere y'abantu n'imbere y'Imana. Yesu nashimye. Ageze imbere y'abantu yumva ari haleluya, ageze imbere y'Imana atangwe gusenga yumva bisona bigashika mu ijuru, kuko nta kintu umutima cyatangira amasengesho yiwe, nta kintu cyari kimeze nk'urusika cyamubuza kubonana n'Imana. Yesu abahezagire. Yesu nashimye cyane. Ndakwifurije muntu uri hano kuba umujene yakijijwe ku cyaha cyose, atakintu na kimwe kikigutsinda. Yesu nashimwe. Kandi birashoboka muri Yesu. Ujya muri myanya ngo dieta pera sonsali, Imana iraguhamagara agakiza kawe, nguze ukakire muri Yesu, ucubohoka, ucugenda nawe widegembya, ugenda urimba mwibarabara ati ndidegembya, ndidegembya, ndidegembya ndacuna, singira umugurano nzohava nsezera isi, nigire mw'ijuru kwa data. Yesu nashimwe. Yesu nashimwe. Umuntu yabohotse ku byaha byose, naho tutogira bino bintu abantu bisi bafise, naho tutogira bino bintu umenga n'ubutunzi bwa hano mwiza, kuko ivyose umwandi wacu. Yesu nashimye. Mugabo umuntu yabohotse agavuga ati jewe singira umugurano, narabohotse navuye muri buno bwami bw'umwiza, sigaye ndindiriye gusa kwigira mu ijuru, kuko muri njye ndavuga ngo ma demeure éternelle et au ciel. Amen. Yesu nashimye. Niho hazoba uruhukiro bw'imitima yacu ibihe bidashira. Kandi amajambo y'Imana byasho Yohana avuga ngo aho hantu nta cyanduye na kimwe kizoshikayo. Yesu abahezagire. Ndakwifurije kuba umujene yabohotse ku byaha byose, yanesheje ibyaha byose, agenda n'ijwi mwagiriza ikibi mu mutima. N'aya majambo y'Imana mwebwe mwese mwumvise. Yesu abahezagire. Mwami Yesu turagushimiye. Haleluya. Turagushimiye mukiza Yesu. Nushimwe ko wajemise, nushimwe ko wajutuzaniye ubugingo. Amen. Ego. Amen. Nushimwe. Haleluya. Wajutuzaniye ubugingo, waje kudukura mu ngoyi z'umwasi kugira ngo ubugingo busagutse. Waratubohoye, ubu turidegembya. Yesu nushimwe. Yesu nuhabwe icyubahiro. Turaguhaye imitima yacu, ushishikara ukora ishengero ryawe mu bantu waremye, icyo utateye cyose imitima yacu ishingana igandwa nawe. Urakoze Yesu kubyumvise.